Брюссельте иртнӗ полицейскисемпе пушарнӑйсен пӗтӗм тӗнчери вӑййине пирӗн паллӑ ентеш, Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗн ӗҫченӗ, шалти служба майорӗ Светлана Захарова хутшӑнса ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Раҫҫей пӗрлештернӗ командин пухмачне тӑватӑ ылтӑн илсе килнӗ вӑл. Тӗнче шайӗнче палӑрнӑ спортсменкӑна паян Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура кӗтсе илчӗҫ. Пӗтӗм тӗнчери полицейскисемпе пушарнӑйсен вӑййи Брюссельте утӑ уйӑхӗн 12-мӗшӗччен пуҫласа 20-мӗшӗччен иртет. Унта кӑҫал та ытти ҫулти пекех тӗнчери 56 ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем хутшӑнса хӑйсен вӑйӗпе ӑсталӑхне 37 тӗрлӗ тупӑшура тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетсен хушшинче пирӗн ентеш те палӑрнӑ. 800 тата 5000 метрлӑ дистанцисенче пӗрремӗш пулнӑ вӑл. Пӗр километр ҫурӑ тата ҫичӗ ҫухрӑм та 300 метрлӑ дистанцисенче те финиша пуринчен малтан ҫитнӗ вӑл. Ку соревнование питӗ хӗмхенсе хатӗрлентӗм. Ман питӗ ку соревнованинче выступать тӑвас килетчӗ. Манӑн эпир командӑпа пуҫтарӑнса карӑмӑр хамӑр МЧС командине мала кӑларас тесе. Пирӗн пула пӗлчӗ, эпир пурте савӑнӑҫлӑ. Светланӑшӑн йӗрке хуралҫисен хушшинчи пӗрремӗш ӑмӑрту мар ку. 2011 ҫулта Нью-Йоркра иртнӗ пӗтӗм тӗнчери полицейскисемпе пушарнӑйсен вӑййинче виҫӗ ылтӑн тата икӗ медаль ҫӗнсе илнӗ вӑл. 2015 ҫулта спортсменкӑн Раҫҫей тата Чӑваш Ен чысне Америкӑра хӳтӗлемелле пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк.